Tao nunga iba tekülem senep nung koika tena lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem tulu bener arutsür. Tanü ya August ita 21, aser iba ya Kohima Ao Baptist Arogo Honibar Mission senep sentong lir, aser asenok ajak külemi tanela nung ka kümer Tsüngrem o nung longjemba ajanga asenok ajak temoatsü kakabo sangur, iba tekülem senep tembangtsü asenok tatener shi agi kü den sarasadema amentsü asoshi nenok ajak pelashishia ayongzüker. Asenok taoba hopta nungi tenzüker külen, Tenüngsang Ken number 23, koba taküm küm Kohima Ao Baptist Arogo omenir, yangji ajemdaker tukong kaka kaka aonung senepshia agia arudaki, aser taoba Budhbar aonung senep nung ni asenok den tukong 3, iba nungji ajemdaker Bible study ama Tsüngrem o tayongzükba jembia liogo. Aser tao nung ya ni asenok den tukong 4 nungji ajemdaker külen, iba lai pushiba den Tsüngrem o agi asenok den koma jembir, ibaji asenok den lemsateptsü. Aser taruba hopta nung, Budhbar aser Honibar aonungji, Pastor Areptsüdir ajanga, tukong 5 aser tukong 6ji, asenok dangi iba Tsüngrem o pushiba yimya nung benarutsü. Asenok anema dang lira bangla, item sentong ajak nung tena, iba ya ajanga asenok den alu tali temoatsü südakjang ta asenok ajaki sarasadema atadi. Ni tao nung asenok den sarasademer külen, asenok Tsüngrem o dangi meyiptsü, Tsüngrem nungi tashi tasü meshia ni sarasademer. Kibuba, kümtetdakba, ozü Tsüngrem, tanü tashi nai onok nem taküm tajung nai moatsür, ne taochi nung pela süta yutsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Küm tenzüker ita joko tibuba tembanga arudaki, aser iba ita tenzükera tanü joko August 21 tashi, Kibuba yimli bilem taochi ajanga nai onok taküm yamai pela süta nai apensa agütsür, ya tashi ania aruba asoshi, Kibuba Khrista nem dang tenüngsang tetushi konang ajak agütsür. Ano yamai onok pela süta liakasa, kibongtem nung, takümtem nung, aser linzük balala nung Kibuba, timtem tekangshi, tasüba tia, mangyimba tia nunga nüburtem jenti dang lir. Onoki tenüng teta parnok memetetdakasa, shir kibongsa, tasüba jurur, aser tesama jurur, mangyim nung lir, nai item kibongtem den, ne taochi lidakjang, nai tesünep yakta yokang, aser Kibuba Tsüngrem adangji, anünga aliba taküm alirtembo, kinunger atianutembo, iba tesama kasa nung joko maitsüsa, Kibubai kümzüka aochiang ni ta, Yisu tenüng nung mepishia sarasademer. Ano alima aika nung pesa perunga, ano Kibuba government system melenshiba ajanga tetsübu tatenden nung lir, na item lima nunga, ne yimli bilem taochi yokang, parnoki na memetetdakasa, naibo alima nung kechi ataloker ajak meteta li nung, item lima linüktem nunga, Kibuba jisa kibur ta südaktsütsü mechi, nai mapa tulu inyakang ni ta oba, ne dang mepishia sarasademer. Ano ozü Nagalima nung political situation aika dang telung nung tang Naga nunger asoshi Kibuba tarutsü timla nükla kechi asütsü item jembi shinza telung nunga tema nunga jembitepdang, Kibuba ya ozü Nagalima dang nai aochiang, ozü Naga nüburtem dang Kibuba ne telangzüba tejangja nai agüjang, asenok tamang nung aser iba ratamata tia nung mapang talangka malitsüsa Kibuba ya ozü nübur shia taküm den nai jembiang, aser ozü Nagalima nem nai political situation tajungtiba ka nai moajang ni ta Yisu tao nunga ne dang iba asoshi ozü ayimdena sarasademer. Temeshi taoksang Tsüngrem, ano amangba purtemi ne dang nangzükba ama, ano missionary jenti yoktsüsa, ne osang sangdongba nung ano tali zündaktsütsü mechi, koi kati, tamang tenla, tamang sarasadem, tamang nübu tenar, parnok taküm asoshi Oba ne tenüng asanger. Item mission tela ajak ya ne tsüngdang takizük tenzük kümdakjang, asüba ya ajanga ano ne osang sangdongba nung aoa aoa tali renloka inyaktettsü nai moajang aser nai meshitetdakjang ni ta Kibuba Tsüngrem dang mepishia sarasademer. Tang nungi tenzüker Oba Tsüngrem mapang tatsüka, ano ne Tsüngrem o dangi meyipa, nai moatsüba Tenüngsang Ken number 23, onoki tao nunga tukong ka ajanga onok rongnung lemsateptsü tenzüktang, Tanela Temeshi agi onok nem ne o apokjang, aser tangashir aser tejembir tsüngda nung naji dang ozü osang pelener südakjang ni ta Kibuba nungi dang teyari taochi meshia, ne leniba indashi tulu akina sarasademer, saka Kibur nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tenüngsang Ken number 23, tukong 4ji ni asenok den yamai azünger. Psalms number 23, verse 4. Hao, ni tasü aküm ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir, ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür. English nungji ni yamai azünger. Even though I walk through the darkest valley, or valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Ta yangi shia lir. Tenüngsang Ken number 23 nung, tukong 6 dang lir. Aser item tukong 6 rongnung, tukong 4 ya tiyongtsüba tukongbaji lir ta asenoki angur aser züngteter. Aser iba tukong nung tezülur oshijia tera melenshia pai amshiba asenoki angur. Tanga ajak nungdo pai, pai, pa ta amshia, English nungbo third person singular nung amshia pai zülua lir. Saka kodang tukong 4 jagi arudir, yangibo joko na, ni ta personal sa first person nung pai amshia züluba indang asenoki angur. Anangji iba yagi sayur, tenüngsang ken zülur Dawidi, sanüker indangbaji jembirba masü, saka sanüksang denji pai personal sa jembiba oshi ka nung, tukong 4 yabo zülua aliba asenoki züngteter, aser yamaji pa ya tazüngertem dangji shinerba lir. Tukong 4 ya asenoki shilem ana kümer ano angatettsü akok. Anungji dang yangi tongtibang oset ana, tongtibang points ana yangia tena lir. Aser mezüngbuba shilem nung, hao ni tasü aküm ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir ta asübaji shilem ka. Aser tanabuba shilem nung, ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür ta asübaji tanabuba shilem ta lir. Anungji asenoki shilem anaji oset ana nung asenoki study asütsü kanga dang tongtibang lir. Yangi tukong 4 nung mezüngbuba ojang tenzükdang, Aoshi nungji hao ta yangi tenzüka lir. Aser English nungjia, yea, even though ta yangi tenzükba asenoki angur. Iba tetezü yangi asenok nem signal ka, tajungshiba ka, alertness ka, pai ojangji amshia tukong 4 yabo tenzüker. Aser san kati shinübaji yamai lir, san ka taküm nungji rem lanur manung mejangdaktsüba, tzü tasüngtet anasa yanir aoba, tanela süngzükdaktsüba, aser temeshi lenmang nung pa nüng atema aniba kisüng dang masü, saka ano tanga tia atema lirko ta shinüba nung pai hao ta shia züluba asenoki angur. Aser iba taküm tia balaka, mulamoshia peridaktsüba dang nungi ano tia balakaji kechi ta süra bangla, yangi Tenüngsang Ken zülur ya shiba ama, tasü aküm ayongküm ajanga jajaba, tamangtiba lenten nung jajaba mapangjia, san ka taküm nungji lirgo ta pai shinerba lir. Iba Tenüngsang Ken zülur Dawidi, tasü aküm ayongküm ta züludang, pa shisatsü nung, pa imagination nung, kümala jaka ka bilema zülu, ajibo asenoki jangjabo ashitsü makok. Saka pai iba noksa bener arua asenok nem agütsüdang, ojang nung jagi asenoki angateter, atangji pai iba ya timtem tia aser tesama jenjangtem ajanga asenok aoba taküm indangbaji ashirba ta asenoki iba nungi angateter. Tetezü, Kibuba asen sanüker sülendang jaja kasa, Kibuba sülen kodanga metoktsü asenoki asen sanükba Kibuba sülendang jaja kasa, san ka ama nai aser ni ya iba lima nungbo pei taküm anogotem tamajungtemjia ajangshitsübasa aser ajurutsü ta shinerbaji. Kibuba Khrista asenok den lira bangla, kodanga asenok meshirangtsü, tasüba tia majurutsü, asenokbo teti peria dang apensadang alitsü ta asüba kisüng masü, saka tasak tia, tepela tia, takok tia, tamakok tia ajakji sanükba sülenji anidakdangja nisung kati, tamanger kati ajurutsü. Senotsü nung, shirangshiko tia nung, tesendaktep tia nunga, kibong nung, lokti nung, taküm arishi anogo nung, tamang nunga tena asenok tasü aküm ayongküm nung jajaba mapangjia asenok akümli nung alidangbo alitsübasa. Oda, tamang tiajia ajanga asen sanüker jiang, asenokoi mungoi majiteti akümba tia tashi asenok tamangertem ya ajurur. Tamang onsara, tasak tia onsara, anungji dang asenok den asen sanüksangdo lir mali, aji timtem jagi mipang adoker majitetba tia tashi asenok meimchir tamanger ka taküm nunga ajurutsü. Aser iba ama bilemba mapang nungjia asenok taküm den atangji tasüba nung ajurua ama iba aküm sidangji asenok tamanger ka saka tesüngmangtsü tasak tia lir. Saka sa, Tsüngrem o jagi ashir, iba ama asen sanüksang tenük agi mungui mali ama bilemba mapang nungjia, na kü den lir ta san shibai sanükba sülen anishi aser pa taküm nung itemji ajanga aotet, iba experience asüba san ka koliji, asenoki iba Tenüngsang Ken number 23 tukong 4 nung angur. Na kü den lir. Iba ama tasü aküm ayongküm ajanga jaja kasa, Kibubajibo tenük agi mungua ka keni kengkembo, tenük agi mungui küma kasa, pajibo kodanga asenok metoktsüdang, pai asenok anaker ta ashirba lir. Asenoki ajurutsü, asenoki angutsü, asenoki angashitsü, saka item ajak jagi asenok dangbo mokongshitsü. Tasü aküm jagi asenok siyaodang, joko asenok nembanger, nai aser ni asenok joko tembangogo ta bilema aitsü akok. Saka aküm jagi kodanga asen taküm nung tesama atokdaktsütsü makoktsü ta Kibuba kü sanüker taküm jenjangji ajanga asenok santem dang metetdaktsür. Tasü aküm lenden nungi ano tetsübutsü tuluba aketba lenden ka indang, asenoki ano Laishiba nung Ezekiel tapu 37 nung tukong 1 nungi 14 tashi züngrabangla yangji shia angutsü. Aser iba lenden yabo teret takong agi sünga aliba lenden ta Ezekiel tapu 37 nungji zülua angutsü. Aser yangji ainker Ezekiel mendaktsür, Tsüngrem tanelai pa dang item teret takongtem dang shinang, aser Kibubai item teret takong nungi taküm shia arudaktettsütsü ta shiang ta Ezekiel ainker dang ashiba asenoki Ezekiel tapu 37 tokong 4 nungi 6 züngrabangla yamai Tsüngrem o nungji angur. O nenok teret takongtem, Kibuba o angang. Yamai Kibuba Tsüngremi item teret dang ashir, ajiang, ni nenok dang tangula idaktsütsü, aser nenok taküm alitsü, ni nenok dang tashi inoktsütsü, aser nenok madak shi atokdaktsütsü, aser teküp agi na nembangtsütsü, aser ne dak tangula inoktsütsü, aser nenok taküm alitsü, aser nenoki ni Kibuba ta metettsü ta. Hallelujah. Tesüngmangtsü Tsüngremer mapa tulu indang yangi shia lir. Aji oda, Laishiba nungji züngrabangla, parnok taküm ali, terettemji atongteper yangji taküm ali, aser sepai telok tulu jenti parnok pei tetsüng agi nokdak ta shia angutsü. Temeim atianutem, asen taküm, tasü aküm ayongküm ajanga aniba dang masü. Saka teret takong nung yangsüng, taküm shia arudaktsütetba Tsüngremji asen Kibuba sanükerji lir. Hallelujah. Ne taküm nung, timla aser temoatsütem joko kodanga meyipa marutsü amai, ne memory nunga item ajakji takong küma toker aliba jenjang nung jagia, adangji Tsüngremi dang mulungba sürabangla, ne dangi taküm, temoatsü, meyipa arudaktsütsüsa, asen Kibuba sanüksangdang, pa tashi ain ajak keta lir. Aseni dang, pa tsüngken tsübura, pa sülen anidakra, aser pa dang mechirabangla, tasü aküma yongküma ajanga jajaba dang masü, saka samar joko teret dang takong kümera aliba taküm nung yangsünga, Tsüngremi taküm kümdaktsütsüsa, pa ain tashi tulu lir. Anungji dang asen Tsüngrem tenangzükba otemji tesüngmangtsü, aser shirnok ya mangdir, parnok dangi tanaben tesama nung aliba, joko kodanga mebilemteti aliba tesama temangsang, Tsüngremer temoatsü kümer, meyipa arudaktsütsüsa, Tsüngremi ne taküm nung aser kü taküm nung mapa tulu inyaktsü. Iba ama Tsüngrem ka asoshi, asen ken tasümiti aitba tia nungi anitettsübajibo, pa asoshi kodanga khuret masü. Timtem mapang nung aser tasak mapang nung, pai kodanga asenok mesendoker aser mesendoktsü ta Tsüngrem o nung tenangzükba tulu asenok nem agüja lir. Isaiah tapu 49, tukong 15 nung yamai shia lir. Isaiah tapu 49, tukong 15 nung, tetsüri pei nü menten nungi anguba tanur dang aria mebilemtsüsa, pei mama yongba tanur amadokti ma? Itemi amatoka kasa, ajisaka nibo na mamatsü ta Tsüngrem oi asenok dang tenangzükba tulu agüja lir. Asen tamangtiba tia mapang nungji angsüng, Kibuba kü sanükerji anasatiba mapang nung aliba takümji ang lir. Nai pa mali ta bilemba mapang nungji ang, pai na pa tapubang nung mendaktsür aniba mapangji, iba mapangji ang asür aji. Adangji pai na ajungketa tok nung, ne jakdang pa aobaji nai mangur, nang tama ama angur, saka item tasak amang tia ajangdang, Kibuba Tsüngremi na pa tapubang nung ajungketer yangi mendaktsür, na tama aor ama pai aniba Tsüngrembaji, asen Kibuba sanükerbaji lir. Anungji dang asen tamang tia, teret takong tia ajakji Kibubai tanaben meyipa asen dangi taküm agütsütsü pa asoshi tasak kodanga masü. Tsüngrem o ya asenok dang nangzüker, Tenüngsang Ken number 34, tokong 18 aser 20 nung yamai shia lir. Tenüngsang Ken number 34, tokong 18 nungi 20 nung. Temulung teraksa nung alirtsütsü Kibuba lir. Aser timla samar alirtem kümzüker. Temeshi nisung ka timtem aika lir. Saka item ajak nungi Kibubai pa kümzüker. Pai pa teret ajak anüker. Hallelujah. Parnok ka danga meraksatsü ta Tsüngremer tenangzükba o tulu yangi asenok nem metetdaksa lir. Adangji, Kibubai asenok tashi maitba santem ta meteta lir. Kibubai asenok shisa makaba tiangluba taküm dang ta pai meteta lir. Anungji dang pai pa santem pa taküma tela kümzüker. Aser iba kümzükba mapa nung amshitsü asoshi yangi Tenüngsang Ken zülur jagi tokong 4 nungji oset ana amshia pai pa santem kümzükba indang ano maneni asenoki tanabuba oset nungji angur. Aser layu jagi ashir, ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür, your rod and staff. Ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür ta yangi shia angutsü. Sanüker ka taküm nung, nendak aika dang, sübu sülemtsü nendak aika dang lir. Kechiaser pa arem nungang mapang talangba alir. Item rongnung tongtibangtiba osetji, mechi aser ajok ya lir ta asenoki angazüker. Aser ibaji Mika tapu 7 tokong 14 nunga zülua angutsü. Ajok aser mechiji santem züngdangtsü aser azüoktsü nung amshir. Saka ano iba ya shiruru tamajung arudang noktangtsü aser aridoktsü asoshia sanüker ka jagi pai iba ya amshir. Mechi aser ajok anarbonglaji kasa oset dang sanüker ka asoshi lir. Anungji sanüker kati külen mechi, külen ajok ta amer mazüngi mesenzür aji. Mesüra bangla anarbongla langteper, pai anarbonglaji apur mesenzür. Saka koba mapang nung kechi nendaker, pai ibaji amshia pa santem kümzüker ta asenoki laishibaji ajanga aser shitakba sanükba otsü nungjagia angazüker. English nung staff ta asübaji Ao oshi nung mechi ta meyipzüka lir. Süra bangla mechiji kechi nungsa tongtibangsa sanüker kati amshir. Mezüngbuba nung, mechiji asen kümzüktsü atema, san kümzüktsü atema, sanükeri amshir. The staff is for our rescue. Asen taküm nung lendong tsüdong ajurudang, mesüra bangla asen lenmang nung asüngdang, Kibuba mechi jagi asenok atsüteter aser kümzüker ta laishiba jagi asenok dang metetdaktsür. Tatishitsü agi, san ka pa süngsem pokrong nung matokteti asünger alidang, mesüra bangla pa lenmang tezülen asünger matuteti alidang, sanüker indang mechi pa tekirak tekolak jagi san dangji iloker pai atsüteter mesüra bangla atsü arur aser pa den aser telok nungji miba arua tendaktsür. Yamaji asenok kodangsa asen timtem ajurudir, mesüra bangla ajurutsüsa lidir, iba mapang nungji asen kümtetdakba Khrista mechi jagi asenok anasai arur, aser pai asenok kümzüker, pai asen menen terasaba nungi asenok jembudaktsür, aser pa tsüngdangi benarua agi asenok taküm yutsür. Anungji dang pa mechi jagi asenok asünger alidang asenok azü arur, miba bener arur, aser temenen kangla nungi, temenen ket nungi mesamadaktsü, pa meyongsa kümdaktsüba ajokbaji, adangji asen Tsüngrem ket nung aliba mechiji lir. Tanabuba nung, iba mechi ya lendang lenmang sayuba temaitsü oset ka lir ta asenoki angazüker. The staff is a guide for the sheep. Santem moapu nung parnokji masenzür, ano tenemtsüng nunga parnokji masenzür, aser item ajak nung parnok san telok tulu nemzüdang, sanüker mechi jagi kolembai direction agütsür, ilen jagi item santemji aor. Sanükba olaji tongtibang, saka sanükeri pai amba mechi jagi koleni tuyur ilen jagi santemi tashi angaor, kechiaser ibabaji parnoki mezüng nungi angateta lir. Anungji dang kong aotsü, kechi inyaktsü, iba mechiji ajanga santem asoshi Tsüngremi Kibubai decision agütsür. Santem tukur tuku toktsür ka samabaji bushia aodanga, sanükeri kodang pa mechiji süngdaka yutsüdir, iba mechi anasaji dang, adangji tanüngba santemji sentepa yongya atar. Aser sanüker meyipa maru tashi, iba mechi jagi parnok longjema telongjem nung yutsür ta asenoki sanükertem otsü nungi angazüker. Sani sanüker mechiji angudang, parnok pei sasa azüoker, aser par sanüksangi sayuba lenmang nungji aotsü asoshi yongya süta atar. Kodang sanüksang mechiji ngudir, santem pei sasa azüoka, pei lenmang shimba nungi parnok pilar. Aser iba sanükba tetuyuba nungji, santem ajak tashi anga Kibuba sanüker sülenji anidaker. Asenok asoshi, Kibubar mechiji lai tesayubatemji lir. Layu nungji pa tetuyuba aser pa ozüngtemji asenok nem jangja jangja dang agüja lir. Item o ajanga sanüker mechi ama asenok tanela nung aser taküm nunga discipline sütsü aser pa tetuyuba lenmang nungji asenok jangja jajadaktsür. Tenüngsang number 119, tukong 105 nung, Ne o kü tetsüng asoshi milen, aser kü lenmang asoshi tesangwa lir ta shia angutsü. Tsüngrem oji sanüker mechi ama, iba jagi asenok kong ya aotsü ibaji sangwa asenok dang sayur, aser iba jagi asenok milen tesangwa nung jajar ama yangji anidaktsür. Ano kasa number nungji tukong 9 nung yamai shia lir. Asangur nisungi pei lenmang koda merüka yutettsü. Ne o ama aji mi ta aliba kidang. Tsüngremer o koba sanüker mechi lir, ibaji kodang asenoki asen mulungjang nung rizünga yudir, idangji asenok temenen tatidang aika nung asenok kümzüker, aser Tsüngrem tsüngdang asenok temeshiba kümdaktsür. Tasembuba nung, mechi jagi anisüngzük agütsür, a staff gives rest ta asenoki angatettsü akok. Sanüker ka, san anepaludang pa pelemer. Aser anogo tepiyong tatsük talem nung, ayatrem tepiyong sanüka alidang pa nüka nükse jenti agia pa pelemer. Anungji dang pa ali nung ken mepidaka anisüngzük agidang pai pa mechiji amshir aser iba ama nungji pa kolak ataloker, pa anisüngzüker ta sanüker aikati iba staff mechi amshiba otsüji asenoki angazüker. Anungji mechiji santem azüktsü atema dang masü, saka sanüksang anisüngzüktsü atema iba ya amshiba oset ka lir. Aser asenoki ibaji Laishiba otsü nung bilemdangdang, Lipok kaket nunga tianglur Tsüngremi anüng aser alima aser yangji aliba ajak yanglur külen, pai tasena anogo 62 tashi, ibaji yanglur 7buba nungjibo pai item tiangluba ajak madak anisüngzük agia mongzük ta Lipok tapu 2 tukong 1 nungi 3ji züngrabangla yangji zülua angutsü. Adangji asen sanüker jakla jagi asenok dang sayur, Asen taküm nung ya meranga inyakba, aser ano Tsüngrem külema anisüngzük tepela anarbonglaji kanga dang tongtibang, kasasa tongtibang lir. Aser asenok meranga inyakba den külemi anisüngzük tepela nung Tsüngrem külema litsü asoshi, asenok yanglua asünung, asenoki iba lai nung ya asenok taküm nung benshia aotsü mamadokdi ta ibaji shisemer. Santem, süngzükdaktsüba tanabuba osetji sanüker kaket nung achokji lir. Aser achok ta asüdang, Laishiba nung asenoki aiben, tsürabur kati, tanur azükba achok agi, tanur züka merenshiba discipline rod paji aiben bilemdang, ilen jagi atsünga asenoki achok indang jembidangbo, yamaji meyipzüktsü meranger. Saka asenoki Tenüngsang Ken number 23 tukong 4 nung achok indang ashiba yabo, iba achok yabo santem asoshi tekümzükba aser temeim sayuba temaitsü nung amshia yangi asenoki angur. Mezüngbuba nung, achokji asen kümzükba süng lir. It's a protective stick for us. Iba yabo santem kümzükba achok lir. Achok amshia sanükeri santem anema aruba, aremshiruru tamajungtem nungi, tzüni nungi, molusüngzü nungi, item shiruru tamajung ajak aritoka, kümzükba indangbaji iba achok yagi sanükeri inyaker. Sani pei sasa kümzüktsü keni makoker, aser pa dak tashi maka. Pa taküm chiyongtsü aser kümzükba anarbonglaji sanüksang ket nungji dang lir ashi, sani pa sasa kümzüktsü aser pa sasa jenjang yanglutsü makok. Aji oda sanüker jagi santem anema arudang, aser pa parnok anema ano maru jungi, pai kodang shiruru tamajungtem anasa sensa ngudir, pai iba achok amer aritoker, aser parnok kar tia kar nungbo item molusüngzü aser tzünitem tepsetba indang asenoki Dawid sanüker ka asüdang inyakba mapatem asenoki angur. Adangji iba sanüker yagi santem jakdangi aor, aser santemi majurudang yongi pai tamajungba tia ajakji kokteta lenmangtem sadema yangluja, tesüngzük tesünepji iba sanüker achok ajanga santem nem agütsür. Tazüngkunem tapu 31 tukong 8, Deuteronomy chapter 31, verse 8 nunga jidangrabangla, Tsüngrem o yamai shia angutsü. Ne jakdang aosangji pa Kibuba lir. Pa ne den alitsü, pai na metoktsütsü, mesüra süngzüka meyutsütsü, tetsübu mesüra aoksa teli ta Tsüngrem o ya asenok dang assurance agütsüba, temulung lemdaktsüba o. Ne jakdang angsang Kibubai oa agi na asoshi raradoker. Anungji na asoshi raratsü kecha menendak, Kibuba dang dang jenokang ta ashiba asenoki angur. Tanabuba nung ano achok ya sanükertemi santem meimba temaitsü nung amshir ta asenoki angazüker. Sanükeri achok ya amshia santem züngdanger. Anepdang, anizüka bener aodang, aonung chimer külen mipa sangkidang yarudang, sanükeri pa achokji amshia tenüng teta ja parnoki pai züngdanger. Aser koika tenüng pai pa achok agi nungita züngdanger. Item santem jagi pa tenünga züngsemdang, temulung lema bilemer, pelar, kechiaser sanüksangi pa tenüng metet, aser pa dak pa achok agi kongshi nung pa temulung lema yangji san kidang jagi ayir. Aser iba jagi sanshia jagi sanükeri pa taküm meimba aser pa taküm kümzükba indang parnok mulungjang nung teti temulung lema bilemer. Yamaji asenoki Tenüngsang Ken kaket number 50 nungjia zülubaji ajidangrabangla, Kibuba ya ne taküm aser kü taküm tenüngteta pai metet. Aser pai tenüngteta pa ajok agi asenok dang kongshia asenok taküm züngdanger. Aser pai asenok kümzüka yur. Na lir mali ta asübaji pai memejangi asenok taküm anüker aser repranga atar ta. Tenüngsang Ka number 121, tukong 4 nungi ajirabangla yamai Tsüngrem o nung shia lir. Psalms number 121, verses 4 in the following nung yamai shia lir. Ajiang, shibai Israel anüker, amua maotsü mesüra memejangtsü. Kibuba ne tanüker lir, ne teka tajichilem madak, Kibubaji ne aküm lir. Anüngdang anü nungi mesüra aonung ita agi ne dak mazüktsü. Kibubai na tamajung ajak nungi kümzüktsü. Pai ne taküm anüktsü. Tang iba mapang nungi aser teti asoshi, Kibubai na taru tao nung nüka alitsü. Hallelujah. Tesüngmangtsü Tsüngremer tenangzükba o tulu ibai lir. Sanapong asoshi dang masü, saka shitakba nungbo na Tsüngremer nütsüng ka ama, Tsüngremer chir ka ama, ne taküm pai amua moi na anüker. Na pa kidang meyipa maru tashi pai na atar. Aser kodang pa keti na meyipa arudir, pai na taru tao ajak nung nüka lir, aser pai lendong tamajung ajurutsüsa pai ngura bangla yakta itemji pai ainshidaktsür. Ne taküm aser kü taküm temjena pela, tangar jenti tasüba ajurukasa, tangar jenti rishikangshi tia ajurukasa, tangar jenti tamang tia nung liakasa, itemji ajanga Kibubai asenok taküm anir. Sanüker pa ajok amshia züngdangbaji na asoshia temaitsü kechi asütsü. Iba tetezü Tsüngremi ne tenüng teta meteta aliba indang asenok dang sayur. Pai na aser niji pa meyong ta akümba temaitsü claim sa küma yuba temaitsüji iba ya lir. Tsüngremer kibong nung na aser ni züngsem ka ta pai jangja jangja asen tenüngji züluka yur. Aser na iba Tsüngremer kibongi aiter maiter ta asübaji, ano koshia na tao aser taru ajakji pai nüka lir, aser züngdanger, aser na pa sülen aruba jagi pa teti tepela tesünep nung asenok taküm nem temoatsü agütsür. Asenok kidang pa sülen maneni tashi anga nidakra, pai asenok kümzüktsü, süngzükdaktsütsü, aser asen lendang lenmang ajak nung pai repranga anüktsü ta asenok dang Kibubai nangzüker. Aji oda, pa ajok aser mechi kübok asenok alibaji, asenok merenshitsü atema masü, saka asenok anisüngzükdaktsütsü, kümzüktsü, aser meimtsü asoshi dang, pa ajok aser mechiji asenok madak ayur. Ibaibo tartsüba süng masü. Ibaibo merenshiba süng masü. Saka ibai temeim sayuba, aser ne taküm kümzüktsü asoshi amshiba, tangar tsükchir anema amshiba süng ali nung. Yangji kodang asenok santemi, Kibuba sanüker temulungjangji ngudir, idangji asenok anisüngzüker. Kechiaser pai asenok nüka lir. Na jangratema mejangdaktsür, na jangratema chiyongkiyongdaktsür, na jangratema senzüdaktsür, kechiaser asenoki pa tadang shir apu süra bangla, pai na taru tao ajak nüka lir, aser pai na kümzüker. Tasüba ayongkümtem ajanga jajaka, teret takongtem jenti joko kodanga meyipa marutsü ama tesama nung aliba tiatem lendentemji ajangdanga, Tsüngremi item nung ya ne dangi tesamaba temoatsütem meyipa bener arudaktsütsüsa Tsüngrem dak aindashi lir. Asenoki dang asen sanüker sülen antidakra bangla, item ajakji asen meyong aser asenok asoshi Kibubai tajung dang bilemer asünung. Temeim atianutem, tao nunga iba tekülem sentep nung koi kati iba Tsüngrem o angadaki, na kümala tia ka nung liti liaka, Kibuba ne den lir. Aser pai na kodanga medoktsütsü, pai na kodanga mamadoktsü. Saka na asoshi tajung dang pai bilemer asünung, Kibuba dang tali bushia, pa tenüng jenoker, asenok taküm ano maneni tasüita, item tia balala ajanga aotsü, ni Yisu tenüng nung iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Kibuba nem tenüngsang agüja sarasademer, iba tekülem sentep tembangdi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kibuba, ozü sanüker, ozü meimsang, ozü Kibuba, ozü Tsüngrem. Tao nunga nai ne Tsüngremer o ajanga alima akümli nung timtem tekangshi jenti onok maketa liakasa, item ajak nungi nai onok kümzüktsü aser anitettsü ta nai onok dang tenangzükba otem jenti nai maneni metetdaktsü nung Oba, ne nem dang tenüngsang tetushi ajak agütsür. Oba Tsüngrem, na maliasü kala, onoki kenüdanga onok sasa onoki melitettsü. Onok maketa tsünütem jenti lir. Onok maketa molusongzütem jenti lir. Saka Oba, na aliba yong onok taküm item tiatemji liakasa ajanga oteter dang ashi. Na kendang maliasü kala, Oba Tsüngrem, onok iba minute nungjisa onok taküm tanela tia ajak temer lila. Saka Kibubai onok kodanga metoktsü onok taküm ani nung, Oba, tanü tashi yamai onok pela süta takok nung onok nendak ajak nai peria moatsür, nai anir, nai moatsür, ne nem dang tenüngsang tetushi konang ajak agütsür. Anungji Oba Tsüngrem, ne oi tao nunga onok dang metetdaktsüba ama, iba o nungji tamang ajunga kia agizüka, Kibubai onok taküm nüktar ni, aser onok taküm anitar ni ta onok mulungjang nung teti tamang agi agizüka, ne sülen anidakba taküm kaka südakjang, tanga lenmang jenti tajung ama liakasa, nisungi shimba lenmangtemjibo, tatembang nungbo tasüba lenmangtem dang asünung, Kibubai sayuba aser nai aniba lenmangtem nungji dang onok taküm jajadakjang ni ta Kibuba dang mepishia sarasademer. Anungji Oba Tsüngrem, iba Tsüngremer o asoshi ne tenüngsanga joko iba tekülem sentep tatembang kati arudang, Kibubai maneni iba Tsüngremer o tangashirtem mulungjang shia nung nai lidakjang, aser taküm aliba o küma onok taküm shia nung inyaka aotettsü, nai melang, nai yariaso nai moajang. Asüng temeshi amungnü anogo nung, onok ajak ano arishi anogo tasen nung na külemtettsüsa, nai arishi anogo ano taküm tasen, anogo tasen ka nai mulungba süra mangla, onok ajak nem moajang ni ta, Kibuba Yisu Khrista tenüng nung dang, teyari taoji meshia, ne nem dang tenüngsang agüja sarasademer, Kibur nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Praise the Lord.